Krishna nangi khojensibu yamna lamna taida ai din laini na mathakdagi khumukpane ibungo nangna kumo ibabu radha aingona kari haininge isai thajana perform tau haibane mathakdagi aina ngasai haijadro blue bengidi kainom loi tawbanena jagati babungo he Krishna loiramdagi mikupsida nangi radhabu ibungogi mamana kaidawjau haibagi aigi mangdadi taurano aigi laini na kumakpa yadre mayamgi mamangda tauro radha adudi Krishna loiramdai mikupi radhagi jagoi hauragi Hobiro